Weetst waut ekj äwalajen deed von dee mol? Ekj wull mol jlikjen to exploring woo dien line of work krakjt schaufen deit met software engineering. Dus du hast nu aul een Stekj waut met to doonen jehaut. Jo. Un ekj wull fascinated sennen to weeten, waut krakjt de process es. Wan mol sajen, mie fält irjent een App ooda irjent een Website. Waut es, woo lat dän Process von Aunfank bat Enj? Krakjt. Okay. Von diene Sied ut. Wan ekj hab mol waut bie die bestalt un, jo, ekj woa bloos aun, okay, dus de planning stage un dan kjemt de product rut. Oba, right, waut emma doatweschen passieren deit, ekj hab kjeene Idee, waut aunjeit, ooda, right, so. Right. So, I mean, ekj wull sajen, dus, woo ekj de Websites moaken, es veleicht nich onbedinjt the most efficient way. Wan du kaust, doa sent aul Website Builders, right, en WordPress. Un ekj bruck, daut es eejentlich wan aules Code es, nich? Like, ekj kaun seenen, daut somehow daut jeft mie mea flexibility. So the difference tweschen daut beides es WordPress, I guess, daut sent aul aul ready jemoakt fa die. Templates. Jo. Un dan de kost die bloos noch customizing. Jo. Okay. Jo. Oba daut wudd een bät soo sennen aus, daut es wan du met Jelt omgonen deist, du kaust entwäda diene App raufholen, wua du kaust dien Jelt managing. Un daut es opp daut krakjt daut to sajen. Ooda du kaust en dien eejnen Excel Spreadsheet moaken. Daut es mea Oabeit. Oba du hast die unlimited flexibility, waut du kaust doonen met daut. Right. Un daut es eent, ekj wudd sajen, ekj hab mie derch daut met je less efficient jemoakt. Oba wan et dan fält, dan hab ekj doa noch mea flexibility. Oba du sajchst, es, woo sitt mien, dän Process? Jo, so mie fält nu een Website von die. Right. Nu oppstekjen, ekj doo nu nich soo sea mea designing. Wäajens daut designing, daut es noch waut een gaunz aundret Skillset. So designing as in Daut es daut sea fancy luten deit. Okay. Doa sent eenje Menschen, daut es aules waut dee doonen, dee doonen designing. Daut es fa daut aules soo luten. Clear un Jo. Jo, oba dee doonen daut nich buen. So, ekj hab nu wesse Dinja waut mie schmock luten. Okay. Ekj doo bloos daut, kjeena daut brucken, dan bloos met de Clearen soo aunstalen un dan bloos focusing on the functionality. Okay, jo. Un dan hab ekj een Deel Dinja, waut doa almost aule äwareen sent. So, I guess daut es wua daut met Templates dan kjemt, nich? Dinja waut emma wada äwareen sent. Doa hab ekj aul aule reed. So, ekj hab, mien Computer es gaunz voll Files, waut ekj mott emma copy-paste nämen von een aundret Project. Okay, dise Dinja, dee bruck ekj almost aule fresch. Dee copy ekj äwa. Oba dan, daut es dus dän basic Website oppstalen. Daut es enorm simpel. Oba jo, dan kjemt daut, na, okay, waut west du actually, nich? Daut es, right, een Website designing, bloos een basic Website, wan dan jo een poa Products un een Homepage. Daut es sea eefach. Oba daut, wua daut more complicated, more interesting woaren deit, es wan du west een actual, een App jebut haben. Ooda dus een Program. Okay. Waut es something sea specific, we don't, or sea complicated. Un doa un soo, jo, doa un soo jeit väl mea planning dan. Right. Denkjst du, motst, ekj weet nich mea, wua ekj saul aunfangen, oba wuarom sajen, een simple example wudd sennen, wuarom sajen, du west een Finance App moaken. Un bloos toom Aunfank, du motst ieescht utfinjen, waut es daut Data? Okay, daut Data es, actually, nu kort, hia es een good example. Ekj moak nu kort bloos een Website fa mie selfst, bloos toom Invoices generating. So, okay, waut motst du, waut fält die aules? Die fält een Table bloos fa Customers, een Table fa diene Invoices Routes, dan een Table fa woo de Invoice designed es, dus woo de Logo un de Invoice Number un waut opp dän Invoice nopp kjemt en, right, US Dollars un Mexican Dollars. So, dan motst du aula plonen, woo west du daut em Database wajchlajen. Un wan du daut ieescht hast, dan woo saul daut luten? Wan de Website sikj daut holen deit un daut kjemt waut väa, daut de User daut seenen kaun. Okay. Un dan sent daut soo jetzt aule kjliene Interactions. Like, waut passieet, wan du een Invoice moaken deist? Waut mott dan aules jeholt woaren vom Hinjagrunt? Un waut mott aula väakomen? Waut passieet, wan du dän Invoice aus editing? Un waut es de difference, wan de Invoice ieescht jemoakt es versus wan dee noch jeedited woat? Wan et nich eemol foadich es, dan woascht du dän Pries nich noch changen. Un dan woat et aunfangen nich to stemmen. So, du hast, fa mie daut honestly, kjlien bät es ekj schwamm doamet soo mank un dan figure ekj daut soo ut. Okay, jo. Nu, doa sent eenje Menschen, dee kjennen, dee wudden gonen un dee wudden sikj aule edge cases utplonen. Oba doa es soo väl Details, waut du bloos nich aundenkjen kaust. Right. Daut leichtste es bloos aunfangen un dan daut utfiguren. Jo. Okay. Un du kaust irjent waut designing ooda programming. Daut es waut emma ekj fa need ha, daut kaust du doonen met jenuach Tiet. Jo, daut es rajcht, met jenuach Tiet. Okay. Wäajens, daut es de Trubbel met, jo, Software Engineers. Wäajens, wan dee kjikjen, dan dit woat jlikj to buen. Daut es emma soo, ah, jo, na, easy kaun ekj daut dan. Waut du stell mol de Band best, dan woascht du een hale Tiet, daut es, Right. Ekj haud nich aun aul dit aundre jedocht. Un daut es, jo, ekj hab nu aul von eenmol met somebody jerät, waut haft somebody aunjenomen, een App or something buen. Jo. Un dan sajen see, wie haben jetoolt un jetoolt un jetoolt. Un dan jäwen wie ons never mol een finished product. Un daut es de Trubbel jetzt. Wäajens du kaust nich, du weetst nich, waut du aules woascht encountering, waut du derch Band best. Jo, un ekj jleew, daut es een common. Je wieda du daut deist, ekj jleew, je dolla fangst du aun to lieren. Jo. Un soo, woo moakst du diene Priesen fa de Clients? Wan, daut kaun soo leicht sennen, daut ekj sie nich tofräd met dit, daut, jo, un du stakjst soo väl mea Tiet nenn, aus waut du jeplont hast. Mott ekj die dan fa jieda Change extra tolen? Hast du bloos een set price, bat daut Product foadich es, bat de Website foadich es, ooda woo deist du daut managing? Jo, doa hab ekj noch nich een feinet System fa. Waut ekj doo fa Websites, ekj hab nu bloos een Pries, daut es soo väl, daut es een kjlien bät soo utjedocht, nich? Daut es fa, sent soo väl, waut doa bowen sent. Daut es daut Pries plus soo väl fa daut gaunze Joa. Okay. Dan doo ekj dan Hosting betolen, Database, noch aula, un dan daut Managing, nich? Wan doa dan kjliene Changes fälen, dus ekj hab fuaz emma Access to daut, dan kaun ekj daut hostig doonen. Right. Un dan es et bloos een Subscription. Jo. Un dan deist du de Changes fa free, jo, soo lang wie eena dän Subscription betolt. Jo. Okay. Un ekj wudd, jo, ekj wudd chargen, un noch soo, aus mieeschte aundre uk wudden. Dus Shopify, like Wix, aul dee haben uk äa Subscription Prices, un ekj doo soo daut charging. Un dan, oba jetzt, wan et kjemt to bigger projects, ekj doo, dus kjeen Wajch to weeten, waut doa woat nengonen. Soo, jeweenlich kjikj ekj soo, dit kaun mie een Moonat dieren, dit kaun mie 2 Moonat dieren ooda 3 Moonat. Bät een Moonat wies, dan doo ekj bloos sajen, okay, ekj well sajen, jlikj soo väl disen Moonat to moaken. Wan ekj doa voll aun schaufen doo, dan daut es de Pries. Un jeweenlich dan, daut kjemt dan meist never soo, daut ekj kjrieech mien Quota bie Meeting. Daut lijcht, daut ekj wudd mea Tiet doa nenn spenden, aus waut ekj väa jeplont haud. Jo. Daut es meist emma soo, oba daut es nich, daut ekj dan soo väl vespäl. Okay. Oba dan hab ekj dan een jesaden Pries. Right. Bät ekj hab something unexpected moakt. Hab wie mol von jerät, woo du doa nenjekomen best en daut Gaunze? Jo, ekj jleew, wie haben. Een bät? Jo. Okay. So, woo dien Prozess sea gechanged haft, woo du de Dinja nu deist versus woo du aunfangen deetst met Website moaken? Jo, ekj wudd sajen, jo. Wäajen, well, eensieds nich. Daut es, ekj, een Deel Menschen, daut es daut Dinkj, een Deel Menschen, wan dee aunfangen Websites nenn to komen, dee komen doa nenn von fäaren, woo dee wudden daut Website Builders brucken. Right. Dan lieren dee sikj de Tools to brucken. Ekj sie von hinjen nenn jekomen, woo ekj ieescht lieed to coding un dan proowd ekj Websites to moaken. So, nu sie ekj, ekj wudd emma leichta jlikjen met Code to schaufen, aundre wudden leichta jlikjen met een, Met Tools. Met Tools to Waut et aul jeft. Jo. Okay. Un du wurscht nich sajen, daut eent daut aundre bäta es, daut es bloos Preference. Preference, jo. Okay. Woo wiet es AI aul met Websites moaken? Daut es, woo daut, Es daut een serious competition aul, ooda nich? Oh jo, daut es wan du tofräd best, waut die jejäft es, nich? Okay. Soo, ekj wudd daut, jeweenlich wudd ekj daut brucken, soo sajen, okay, soo dän proowen to beschriewen, soo ekj kaun waut ekj well. Un dan woat mie daut uk meist doa han stonen, wua ekj daut well. Bloos mie spält sikj daut emma soo, dee jeft mie mau too väl. Soo daut schauft, wan ekj wudd sajen, wan daut een Dinkj es, waut ekj kaun eemol fein beschriewen, dan moakt daut foadich, dan es daut foadich, dan es daut sea fein. Oba jeweenlich, wan daut ieescht sajcht, nu fang wie met een Dinkj aun un dan doo wie daut tweede Dinkj, daut dredde. Waut ieescht mol bie 10 Levels deep es, dan haft dee aul soo waut, soo väl Code hanjeschat, daut es dan nich mea manageable. Right. Soo, dan motst du meist trigj gonen. Un daut es, un sea väl mol dan spend ekj soo väl Tiet to fixen, waut dee doa jemoakt haft. Un nich daut daut onbedinjt oajch es, oba daut es nich krakjt waut mie fält. Un daut es daut schwoare Dinkj, es du kaust, je bäta du dän daut beschriewen kaust, je krakjta woat dee daut, waut du west. Oba dan spendst du soo väl Tiet dän daut to beschriewen, äwa dän haft daut aul selfst kjennen, right? Right. Soo, stemt daut, daut, I guess, AI nich sea consistent es? Ekj sach latst een Example von soon Bilt. Dee fruach AI daut soo un soo väl mol to reproducen. Krakjt daut selwje Bilt. Un von Aunfank bie daut wia een gaunz aundret Bilt. Soo, doa wieren emma gaunz kjliene Dinja, waut doa nich krakjt soo wieren aus daut väaje Bilt. Un doamet veendat sikj daut gaunz. Soo, wan du sajchst, du deist ieescht een Dinkj beschriewen, dan daut näakjste, dan daut näakjste, waut du ieescht bie 10 Levels deep best, haft daut ieeschte dan aul veendat, ooda wudd daut noch soo consistent sennen met waut du west? Jo, daut es, wan dee dan aul nich mea gaunz daut aula kaun toophoolen, waut dee haft. Daut, daut schauft, jo, daut schauft, bie een besten Level schauft daut wundascheen. Bloos wan du, je jrata daut woat, je schwanda es daut. Okay. Un daut aundre Dinkj es, daut Tools changen noch eena soo foaken. Un dan es dee jlikj gaunz emma up to date. Dan brukt dee foaken, daut met Jesus de Gleew, nich? I don't know, daut es sea fein, oba uk sea messy. Ekj weet nich, daut woat een Stekj dieren, waut wie woaren kjennen, daut see brucken noch soo werkjlich waut väl. Ooda daut woat bäta, daut es for sure. Jo. Daut es bloos nich lieren, daut rajcht auntowenjen. Right. Un fa ons Audience, ekj jleew, de mieeschte woaren weeten, waut eene Website es, oba to waut kaust du eene Website aules brucken? Daut es, wie weeten, daut sent Websites, un dee hast du dan, un oba foaken, jleew ekj, hab wie jlikj een, denkjen doa äwa, waut fa powerful Tool daut kaun sennen, nich? Right. Daut es, woo wurscht du beschriewen? Waut es eene Website? Soo, wuarom sent, jo, wie haben aule een Browser, Chrome, Safari. Un dee kaun, daut es dus een kjliena Operating System. Un dee kaun, du kaust dan meistens, meist beschriewen, waut du west, un daut woat die väakomen. Mieeschte wudden daut brucken, bloos toom Details, sent een poa Bilda, een poa, waut Dinja jeschräwen. Un daut es een basic Website. Oba du kaust uk, daut es eejentlich, woo heet daut, QuickBooks. Daut es voll Accounting Software. Ekj wudd sajen, meist aule Silicon Valley Startups, daut sent aules web-based. Okay. Daut es, dee haben eene Website. Un met daut kaust du, like, du kaust Games moaken von, derch een Browser, du kaust, like, daut es meist nich, ekj weet nich, woo ekj daut saul beschriewen, oba meist aules es possible, waut du dän beschriewen kaust. Okay. Wäajens ekj, jo, un een Dinkj waut aun woat, doa woaren emma mea, mea Apps, ieescht emol wia soo, dee kaust du daut Dinkj kjeepen, daut installen, dan wia daut en dien Computer un du brukst never mea betolen. Jo. Oba daut nu kjemt daut doa no han, daut aules es web-based. Eent es daut soo väl leichta. Dan jieda Phone haft dän selwjen Browser. Soo, du kaust daut eemol moaken, dan kjennen de Menschen aule brucken. Right. Versus een App, du motst een App dan moaken fa macOS, fa Windows, iPhone, Android. Un dan haben gaunz veschiedne Systems. Un daut es wuarom daut leichta, daut es wuarom daut soo väl leichta es, bloos eene Web-App to moaken. Okay. Waut ekj jeworden sie, es hia mank ons Dietsche, at least em Ecuador, sent Websites noch nich werkjlich sea popular, nich? No. Dus ekj weet, doa sent aul een Deel Businesses waut een basic Website haben. Jo. Oba nich daut eena mol leicht woat en somebody's Website nengonen un sikj waut oppsieekjen. Daut es väl, väl ea äwa Phone ooda äwa WhatsApp. Jo. Hast du, du weetst, noch väl local Oabeit, es daut Menschen komen, hey, moak fa mien Business mol disen Website. Daut woat werkjlich nich mol doa noch väl Oabeit sennen. Dus, jo, du sajchst, daut woat hia werkjlich sea weinich jebrukt. Jo. Woo daut ea wudd sennen, aus, dus, jo, daut es von dee, woo ekj, fa somewhere wudd well aul siene Products haben, wudd displaying. Right. Doa wudd ekj ea mea Oabeit met haben. Okay. Daut ooda more aus een Tool moaken. Well, dan, mie fält een Tool fa mien Business, woo ekj well miene Numma schmoaken. Miene Numma schmoaken. Un daut es daut Dinkj, dus du kaust soo väl Dinja en, wuarom saj ekj, en dien Business, kaust du automating un leichta moaken. Bloos met een simple Website, right? Right. Dus du kaust, daut es een bät, dus du kaust een Excel Spreadsheet moaken, bloos met superpowers. So I guess daut leit mie no mien näakjsten Point, waut du, dus ekj weet een sea grootet Dinkj, waut Businesses hindering that es, dee vestonen nich rajcht. Ooda dee spenden Tiet en irjent een Dinkj nenn, waut dee sikj wudden kjennen soo spoaren un leewa en aundret Dinkj nenn stoppen. Dus, for example, dee haben veleicht een Wajch äare Nummasch to doonen. Un daut haben dee aul veleicht fa 10 Joa jedonen un dee doonen daut noch emma, soo daut un daut schauft. Jo. Oba daut jeit soo väl Tiet nenn. Un versus wan dee wudden irjent een Tool haben, dan wudd veleicht mol 25% von de Tiet nämen. Right. Daut wudd krakjt soo accurate sennen, bat daut something nieet. Right. Un dan vesto ekj nich to brucken. Jo, like, daut es een Example en ons Darp, wua wie dan Wut oppschriewen. Daut es noch aules, well, ekj jleew soo wiet aus ekj weet, daut es noch aules met de Henj jedonen. Right. Soo, jo, mea Foto romschrift, ekj doo, woo väl Wut wie jebrukt haben. Un dan haben dee een gaunzen Stupsel voll Invoices met Lines, wua dee kaust de Nomen aula oppschriewen, woo väl dee jebrukt haben, woo väl dee schuldich sent. Okay. Woo väl dee latste Moonat jebrukt haben. Right. Like, daut es nich soo väl Oabeit, eemol daut to doonen. Dan saj ekj, daut es daut 50 mol. Een Computer wudd daut System eemol buen wudd studieren. Okay. Oba dan hast du en eene Sekunde, hast du aule Invoices jemoakt un dee kaust du aule äwa WhatsApp utschekjen. Right. Best foadich doamet. Ooda du moakst eene App, wua jieda Mensch kaun sienen eejnen Wuttameta scannen. Ooda daut, noch bäta. Un dan kjemt de Information aun, dee kaust fuaz betolen, wan nich, dan switchen sikj bloos auf. Right. I mean, hey, wan wie daut kjennen, em Wutta-System, wua daut, jo, daut automatically de Nummasch aun eena schekjen deit. Right. Dus dan wudd je aul kjeen Mensch to brucken daut doonen. So, wan du wurscht näakjsten Moonat Wutta haben, aules waut du brukst doonen, es met dien Phone doa dicht bie gonen, dan wudd et scannen. Dee wudden Option vekomen, daut nu to betolen. Du betolst daut du fuaz. Un dan hast du Wutta. Un wan du et nich wurscht betolen, dan wudd et een electronic system en dän Meta bennen sennen, wua de Wutta wudd aufswitchen. Right. Du wurscht daut nich haben manipulating, bat du ieescht betolt hast. Right. Jo, daut es eene Idee. Daut wudd jieda Mol een Dolla brucken, waut daut wudd fein schaufen, nich? Oh jo. I mean, jo, daut es rajcht. Daut, jo, daut brukt eemol. Daut hieet sikj soo leicht, oba doa wudd soo väl Tiet aun gonen, bat daut ieescht bat doa wia, nich? So, for somebody, waut daut soo fein vesteit, ieescht waut to moaken, daut es mie daut soo gootlich un schwierich to deselwje Tiet. Right. Gootlich, wan ekj kaun mie dän Tool buen, waut mie fält. Jo. Schwierich, wan nu sie ekj en daut Rad von, ekj bu bloos Tools, om mien Läwen leichta moaken. Oh, daut es de Trubbel, jo. Jo, dee spend soo väl Tiet toom aules automating. Daut du kjeene Tiet fa daut äwaje hast. Jo. Right. Weetst, I mean, jo, daut es, ekj weet nich, es daut en aule Dinja soo jeit. Daut es een Skill, wan du een Skill goot aun best. No, ekj weet nich, aus ekj daut vejlikjen wudd met something else. Oba jo, dee spends, es, jo, dee kost die nich well, nich? Oba waut ekj wundren doo, wan, daut es, ekj weet bloos von personal experience. Wan ekj wudd mea Tools haben, waut automated wieren, eena wudd weinja Staff brucken, eena wudd weinja Fäla haben, un daut wudd bosja gonen. Daut es, for example, wan du en Business aules toopjeknackt hast. Daut es, du wurscht die loten een System moaken, personalized fa dien Business, waut dan krakjt diene Needs wudd fulfilling, nich? Daut es, daut du nich brukst soo sea aufhenjich sennen von Menschen, daut dee woaren de Information rajcht wiedajäwen. Wan du kaun soo leicht Dinja passieren, wan, hey, ekj sie distracted bie dit, ooda bie jant, ooda waut emma doa kaun passieren, un doa kaun een Fäla passieren. Wan du een System hast, well, daut deit bloos von Point A to Point B, nich? Jo. Jo, soo lang aus du daut System rajcht jebut hast. Un ekj jleew, daut es uk gaunz schwoa, denkj, en mieeschte Businesses, es daut System, daut du weetst, waut fält mie. Un ekj jleew, de baste Systems, dee woaren jebut äwa mea soo 10 Joa veleicht. Wan du fangst aun, okay, hia, ekj well bloos een kjlien bät automating. Un soo bie, na, wacht. Soo bie Sach, kjikj ekj, okay, woo kaun ekj hia bie doonen? Un dan soo bie Sach, waut es daut System? Un daut fangt aun to schaufen, soo aus du deist. Daut es, wan jemaunt well sajen, hey, bud mie mol een System fa mien gaunzet Business. Well, nu fält mie dee 10 Joa von Knowledge, waut du aul hast en dien Business bennen. Toom weeten, wua fält daut to automating. Daut es een sea complicated Trubbel to solving. Soo wudd ekj sellen mien Tiet un Energy nenstäakjen en mea Menschen nenlieren Dinja to doonen, ooda wudd ekj leewa sellen daut nenstäakjen en proowen een System to buen, waut dee Dinja deit fa mie? Opp de long run, waut es bäta? Ekj jleew beides. Dän Balance, Mix von beides. Dän Balance to finjen. Wiels daut es waut Elon Musk uk deed met siene Fabrikjen. Ekj weet en daut Buak, ekj laus daut eene Buak, dee haud eene Fabrikj, aules, de gaunze assembly line jebut. Bloos daut wia sea inefficient, nich? Daut es, soo väl Foatieja fält mie, waut eent von disen Dach, oba wie komen daut lang nich no, wuarom nich? Un dan denkjt hee, kjikjt, okay, hia, woo een Mensch dit bosja kaun doonen, okay, dise Maschien hia rut. Un daut dee haud eefach en siene Siedfabrik, haud een grootet Loch nenjesajcht, wua de Maschien aula rutjebackt worden, waut doa nich fält. Wow, okay. Wäajen soo es soo, daut Dinkj es, du motst werkjlich finjen, waut kaun ekj ooda de Oabeida bäta? Un waut kaun de Maschien bäta? Weetst du, daut es emma een Balance. Soo, ekj wudd sajen, eena mott emma proowen, wäajen daut es kjeen perfect solution. So the future is really, wie motten ons lieren, bloos met Maschinen toop schaufen. Jo. Hast du jesajcht. Jo. Kjikj soo met, daut es met AI. Jo. Doa sent väl Menschen, dee wellen nu aules met AI doonen. Daut es, eensmol, ekj well mie meist mien Hoat rieten. Daut es, waut du met AI deist, daut es tieenmol leichta een aundren Wajch. Waut met AI doonen? Oba ekj well daut met AI doonen, so. Jo. So somewhere would probably AI going like, what's 2 plus 2, nä? Aha. Wan du best, wie kjennen Talmaschien brucken. Like, daut es waut Menschen doonen. Daut es frustrating. Jo. Oba daut lieren, jo, waut sent de Tools fa de Job? Un wie kjennen werkjlich, wie kjennen daut, soo väl waut wie doonen kjennen, daut es daut brucken. Sea väl trial and error. So, jleefst du in the future, ekj aus business owner wudd kjennen miene ieejne Tools designing von AI, wan dee ieescht wiet jenuach es? Jo, daut es eene feine Froag. Doa sent nu aul een Deel Tools, wua du kaust nengonen. Un du kaust actually beschriewen, daut mie fält soon Tool. Un dee woat die daut doonen, soo goot moaken. Un du kaust daut deployen opp soone Website. Un dan hast du daut doa. Okay. Daut schauft sea fein, wan daut daut medium size, small to medium size Tools sent. Right. Ekj wudd, na, off the top of my head weet ekj nich mol dee aula kjanen, oba V0 un Google haft een. Un doa sent noch mea. Dee sent sea useful. Okay. Daut es aus een business owner. Ekj jleew, daut kaun noch bäta woaren, wua de business owner wudd kjennen met de Joaren sien System refining. Right. So, wua sitst du en software engineer? Wan et ieescht soo wiet es. Schwoa to sajen? Schwoa to sajen. Ekj wudd sajen, daut es een Dinkj waut een software engineer weet. Daut es, du hast dän deep knowledge. Daut du kaust Dinja, du kaust emma aundasch nenkjikjen. Right. Oba werkjlich, at the end of the day, du lieescht bloos problems to solving. Daut de Tools changen. Jo. So, daut es nich onbedinjt, du woascht coding, du woascht nu aundasch. Du brukst bloos aundre Tools. Right. Well, jo, daut es du, du motst eemol lieren, woo schaufen Dinja. Daut du de Ideas kjrichst, sonst woo daut aula bie toop connecten. Jo. Daut es physical Dinja, daut es Hardware. Daut es woo schauft daut met wireless signals checken, especially wan du eemol west Systems oppstalen, waut de, daut es wan wie live streaming doonen. Daut wie haben gaunz äwa em Gym haben wie aulawäajen Equipment, nich? Soo, woo connect wie daut aula toop un woo kaun de Announcer sien Part controlling un daut es de Scoreboard un daut aula, daut es nich een Software, daut es een Deel Dinja, waut toop geconnect sent. Right. Jo. Un du kaust AI nich met doonen, dee haft nich Henj un Kjarpa to. Exactly. So daut es never nich daut Maschinen mol woat Mensch 100% replacing. Jo. I mean, daut kaun noch met de Tiet, oba noch sent wie wiet von doa. Wiet auf von daut. Jo. Well, daut es fascinating. Wan, ekj jleew, daut woat uk aula Mood woaren. Nu es WhatsApp, jleew ekj, eent von de jratste communication tools un word of mouth, wan sea väl kaun. Dit es noch eene sea interconnected community hia. Jo. Daut es sea väl Menschen kjanen sikj unjarenaunda. Right. Un dan weeten dee bloos, ah, ekj mott dis no Jan foaren, wan mie dit fält. Un dan gonen dee uk en de Websites no. Jo, no, I mean, ekj wudd jlikjen to seenen, wua wie hankomen kjennen. Jo. Daut, jo, wie kjennen daut. Dee Dinja, waut aulemol nich scheen gonen to doonen, dee bloos automating, dee fuat automating. Un dan mea Tiet blift, waut emma, scrolling. Jo. Phone saten, no. Ekj hoop nich soo. No. No, daut wia weird, nä? Hab ekj mol een Interview jekjräajen. Jo, right. Well, no, it's good. I guess, well, I guess nu es daut dien Turn, mie dan to interviewen, irjentwan. Jo, next Mol woa ekj die mol. Gaunz onverhofs, wan ekj doa nich mea äwa denkj, no. Jo. Oba jo, ekj wudd veleicht noch een poa Tools, es, jo, doa sent eent es, use Excel or Google Sheets. Un dan hast du noch Notion. Daut sent Tools, wäa nich Programming kaun, oba wäa, saj ekj, siene ieejne Systems toop to stalen. Ekj wudd sajen, wäa noch never von daut jehieet haft, Notion mol utproowen. Okay. Du kaust die Databases oppstalen, du kaust Automations oppstalen. Daut sent, daut, bät es, du kaust diene ieejne Software moaken, oba onen daut du brukst Coding. Daut es fa waut daut jemoakt woat. Fa Menschen, waut dee jlikjen, äare ieejne Systems opptostalen. Right. Un dan doa aunfangen sennen aus. Doa aunfangen, jo. Wan die daut interessieet, dus the next level, un jo, daut dan fangst aun to programming. Right. Un I guess all in all, wan wie, ekj wudd sajen, en waut emma fa een Business eena bennen es, ooda waut emma eena deit, eent von de most important skill sets, ooda eent von de wichtichste Dinja, ooda Stoakjen to haben, es adaptability, nich? Jo. Dus ekj weet, bie onse Welt nu, daut soo väl bosja changen aus they ever before have. Un daut es en jieda area es daut. En de Ackerie, daut es en Kjeepen un Vekjeepen, daut Business. Un aulawäajen change daut bosich. Jo. Un ekj jleew, dee Menschen, waut sikj daut jelieet haben, ooda waut daut vestonen, sikj auntopaussen to de niee environments, waut daut jeft, jo, dee komen daut gaunz baste rut. Right. Dan, jo, dan lieescht du die emma ut diene Gleis rut to staupen. Right. Wan du daut schwoaste denkjst, wan du een Dinkj aul soo wiet bennen best, un dan woa sajen, okay, dit es een bätra Wajch. Nu woa ekj hia gaunz rut staupen, ekj fang dan waut Freschet aun. Jo. Un dan daut nich soo een Jäajna sennen, nich? Daut, jo. Woo kaun ekj daut aunkjikjen? Daut, woo kaun ekj dit brucken fa mien Jenaten? Right. Instead of dit waut mie toosaten in the future. Oba daut es interesting. I mean, ekj jleew, even de näakjste 5 Joa sent sea unpredictable. Jo, oh jo. Krakjt wäajen, daut speedt bloos emma dolla opp. Jo. Je mea Menschen utfinjen, je bosja change daut. So, ekj wunda, woo bosich daut noch kaun woaren, bat de Motor es utbrent. Jo. Jo, weet, opp eemol sent wie bloos jenuach met de technology. Jo, jo, oba wada. Trainen Picken reifen. Jo, there you go. Wada even Aussen un weet nich. Jo. Jo, I mean, doa sent communities, dee doonen daut, right? Aha. Nich wäajen dee wellen bloos mol wada mol een bät oppbuen. Down to earth. Down to earth. Jo. Ekj jleew, daut es een groota challenge von aul dit, es, wan eena veliest no dän ability von down to earth läwen, nich? Jo. Daut connected sennen met nature un met de Menschen rom die. Menschen rom die, jo. Woo met Menschen omtogonen. Jo. Oba hey, daut es een Topic fa näakjstet Mol. Jo, that's right. Alright, well, hia wia met dit, so. Jo, ekj jleew jo. Alright, sounds good. Dan vetal wie näakjstet Mol wieda. Jo, bat näakjste Wäakj.